قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу гьюрметли къардашлар, гетген гече, гетген жума Шабан айны ичинде Рамазан айгъа гьазирлигин гёрмекни гьакъындан болгъан эди. Аллагь буюрса, бугюн ваъза-насигьатыбыз оьз Шабан айны гьакъындан болажакъ. Къардашлар, бу уьстюбюзге гелген ай Шабан деп айтагъан айдыр. Оьзю бизин Рамазан айгъа ювукъ этеген. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам оьзю де бу Шабан айны бек сюе деп айтып эсгерип геле, къардашлар. Бу Шабан ай болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьар гюнюн санай болгъан. Олар бир гюн гетди, эки гюн гетди, уьч гюн гетди, гьали бираз заман къалып тура Рамазан ай болмагъа деп айтып, Шабан айны гьар гюнюн сакълай, санай эди Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да. О гьакъда сёйлей туруп, Айша радияллагьу ангьа айта: «كان يتحفظ من هلال شعبان ما لا يتحفظ في غيره». Башгъа оьзге айларда этмеген затны шу Шабан ай болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам эте эди. Ай, Шабан ай болгъан заманда, Шабан айны янгы айы тувгъан заманда гьар гюню санай болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, шу Шабан ай битип, къачан Рамазан ай болур эди деп айтып. Именно шу Шабан айгъа ювукъ этеген айлардан болмакъ саялы, именно шу Рамазан айгъа ювукъ этеген айлардан болмакъ саялы, уьстюбюзге гелген Шабан ай, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бек сюе Шабан айны. Айша радияллагьу ангьа о гьакъда айта: «كان أحب الشهور إلى النبي صلى الله عليه وسلم شعبان». Шо себепден Мугьаммад алейгьиссалату вассаламгъа лап да бек сюйкюмлю айлар Шабан айы эди деп айта. Бу Шабан айны ичинде болгъан уллу ишлени гьакъында айтса, хыйлы затлар бар айтмагъа. Шоланы арасында бир нечесин эсгерейим. Бу Шабан ай болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассаламны къызыны уланы Гьусейн Шабан айны 3-юнде тувгъан, Гьасан Шабан айны 4-юнде тувду деп айтды, ризвануллагьи алайгьим ажмаин. Сонг Шабан айны 15-нчи гече, ай, къадарлар язылагъан гече, къардашлар, Бараат деп айтагъан гече. Ондан къайры бу Шабан айны 16-сында Аллагьу Таала янында буйрукъ болуп, Мугьаммад алейгьиссалату вассалам гьасирет болмакъ саялыгъа, Байтул Мукъаддасдан Каабагъа къыбла этген айдыр дей. Ай, Шабан айны 16-сында болгъан шо иш, къардашлар. Янгы тувгъан, янгы тувгъан айгъа къарамакъ болуп, ярамаса арив гюмюш таш болуп, фируза деп, гюмюшге яда фируза деп айтагъан, жавгьар деп айтагъан ташгъа, яда яшыл отгъа, ярамаса яллайгъан отлагъа къарамакъ бир яхшылыкъгъадыр бар. Ондан къайры шу ай болгъан заманда болгъанча кёп «ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل» деген Къуран аятында кёп охугъуз деп айтып эсгере. Мааз ибн Ягья, Ягья ибн Мааз, Маазны уланы Ягья радияллагьу ангьу айта болгъан: «في شعبان خمسة أحرف يعطى على كل حرف عطية المؤمن». Шабан деп айтагъан сёзню ичинде беш гьарп бар. Гьар гьарпны оьзюню бир маънасы бар. Бусурман адамгъа шу Шабан ай болгъан заманда, Шабан айны эдеби, гьюрмет сакълап бажаргъан адамгъа Аллагьу Таала беш тюрлю затны берир. Биринчи гьарпы шин, الشرف والشفاعة. Аллагь, биринчиси шин деген гьарпдыр. Шабан айны сыйлагъан саялыгъа Аллагьу Таала шу адамны сыйлай туруп, ахыры къыямат гюн о заманда шафаатына сыйлар дей. Экинчиси айын деп айтагъан гьарпдыр, العزة والكرامة. Аллагьу Таала шону уллулай туруп, асил къылыкълардан этер дей. Уьчюнчюсю Б деп айтагъан гьарп, яхшылыкъ деп айтагъан зат. Ай, Аллагьны янында шу адамгъа яхшылыкъ болур. Дёртюнчюсю алиф деп айтагъан зат, шу айны арив эдемде юрютмекде Аллагьны янында шу адамгъа сююв болур. Бешинчиси нун деп айтагъан гьарп, шу Шабан айны ичинде арив юрютген саялгъа Аллагьу Таала дюньяда да, ахыратда да шону нюрлю этер деп айтды. Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан Шабан айны гьакъындан: «أتدرون لم سمي شعبان؟» Сиз билемисиз, неге бу айгъа Шабан деген атны къойду деп. Тюрлю-тюрлю ёлларындан агъылып гелеген бир агъым деп айтагъан маъна бар. Асгьабалар айтды деп: «الله ورسوله أعلم». Аллагь да, ону элчиси Мугьаммад алейгьиссалам да бек биледир, биз билмейбиз, неге бу айгъа булай ат къойгъанын деп айтды дей. О заман Пайхаммар алейгьиссалам айта: «لأنه يتشعب فيه خير كثير». Кёп якъдан тюрлю-тюрлю яхшылыкълар, агъымлар агъым йимик гелеген саялгъа шу айгъа Шабан деген атны къойду дей. Кёп ёлларына агъылып гелеген агъымлар деген атны къойду дей бу айгъа. Гертиден де, гьали китапларда айтагъангъа гёре, бу Шабан айны ичинде инсангъа кёп яхшылыкълар бола. «ومن يطهر القلب في شعبان يطهر الروح في رمضان». Шу Шабан айны ичинде юрегин тазалап бажарса, Рамазан ай болгъан заманда шону ругьу тазалана. Ай, эки де ай, Рамазан ай да, Шабан ай да бир-бирине байлавлу. Шабан айны арив оьтгерип бажарсанг, Аллагьу Таала Рамазан айны арив кюйде оьтгермеге гюч берер дей. О саялы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бек, айрыча бек тергев бере эди ибадатлар шу ай болгъан заманда. Оьзю ибадатланы, тюрлю-тюрлю ибадатланы оьтгермеге сюе болгъан. О саялы Пайхаммар алейгьиссалам айта болгъан: «شعبان شهري», бу Шабан ай мени айым деп. Ай, ибадатланы оьтгермеге бек сюеген саялы, бу мени айым деп айта болгъан Пайхаммар алейгьиссалам. عن أسامة بن زيد, Зайдны уланы Усамат. قال, бу айта, رضي الله عنه: «قلت يا رسول الله», мен Пайхаммар алейгьиссаламгъа айтдым дей: «Гьей Аллагьны элчиси, رأيتك تصوم من شعبان صوما لا تصومه في شيء من الشهور إلا في رمضان». Я Расулаллагь, Шабан ай гелген заманда, башгъа айлардан эсе Шабан ай гелген заманда айрыча бек кёп оразалар тутасан, бу Рамазан айны санамайын деп айтайым. Не учун булай Шабан айгъа булай бек тергев бересен деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалам айтды дей: «ذلك شهر يغفل عنه الناس بين رجب ورمضان». Бу Шабан деп айтагъан ай Ражабны, Рамазанны арасында токътагъан айдыр. Кёбюсю халкъ бар шо айны ичинде ибадатдан хантав олтурагъан деп айтды. О саялы мен шу оьзюм де кёп сюймек саялы, башгъалагъа да эс тапдыра туруп, мен шу айны ибадатларны оьтгермеге сюемен, ораза тутмакъны тутуп оьтгермеге сюемен деп жавап берди Пайхаммар алейгьиссалам. Ай, шону булан Мугьаммад алейгьиссалату вассалам халкъына яхшы затланы танглай болгъан. Ай, шулай ай болгъан заман шулай этсегиз, сизге яхшы болар. Булай ай болгъан заман булай этсегиз, сизге яхшы болар деп айтагъанлай, Шабан ай гелген заманда Шабан айны оразаны оьтгермеге къарагъыз, шу айны сизге мен оразаны оьтгермекни тангладым деп айтагъанлай, оьзю Шабан айны оразалар тута эди. Оьзге гьадисинде айта: «فأحب إحياءه». Мен шо гьакъда сорагъан заманда, неге булай бек тергев бересен бу айгъа деп айтып сорагъан заманда, Пайхаммар алейгьиссалам айтды дей: «Бу айгъа ругьландырмагъа сюемен», — деп айтды. Ай, бу ай болгъан заманда ибадатларны оьтгермек булан шу айны ругьландырмагъа сюемен деп айтды. Шу айгъа жан салмагъа сюемен деп айтды. Къуранда да о гьакъда сёйлей туруп, Аллагьу Таала айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. ويختار ما كان لهم الخيرة». Яхшылыкъны Мугьаммад алейгьиссалату вассалам олагъа, асгьабаларына танглай эди деп айтды. О саялы бу айгъа айта, шафаатны себеби болгъан ай деп айтмагъа герек. Мугьаммад алейгьиссалату вассалам бизге яхшылыкъ танглай болгъан. Ай, шу айны ибадатны оьтгерсегиз, сизге тюрлю-тюрлю шафаатлар болажакъ деп айтагъанлай, шуну ёрай болгъан Пайхаммар алейгьиссалам. О саялы ону алимлер англап, алимлер айта эди: «شهر شعبان شهر الشفاعة. الشعبان خص بالشفاعة». Шабан ай хас кюйде шафаатына байлавлу болгъан айдыр деп айтды. Ай, шафаат деген заманда, мисал учун, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Мугьаммад алейгьиссалату вассалам шу адам саялы Аллагьгъа тилежек: «Эй Аллагьым, шу адам Шабан айны арив кюйде оьтгерген эди, шону гюнагьларын геч», — деп айтды. Мисал учун. «وشعبان شهر المحبة». Дагъы да Шабан ай сюювню айыдыр. Сюювню байлавлу болгъан айдыр. Ай, Шабан айны ибадатны оьтгерип бажарса, Аллагьу Тааланы сюювю шу адамгъа лайыкълы болур, шу адамны Аллагьу Таала сюер деген маънасы бар, къардашлар. وشعبان شهر القرآن. Шаъбан ай Къуранны айыдыр. Гетген жумада да шо гьакъда айтып къалгъан эдим. Мисал учун, Рамазан ай болгъунча алда гьазирлик болмакъ учун Шаъбан айдан башланагъыз дей. وهو شهر ترفع فيه الأعمال الذين رفعت أعمالهم إلى رب العالمين. Бу Шаъбан ай адамланы этген амаллары гётерилеген айдыр. Гьали амаллар гётерилме гьакъында сёйлей туруп, уьч тюрлю сёз бар. Бирлери айта, гьар гюн этген амалланы Аллагьу Таала гётере дей. Ва башгъа гьадислерде бар, бир айны узагъына этген амаллары гётерилеген кюй бола дей. Гьали бу Шаъбан ай болгъан заманда сав йылны узагъында этген амалланы Аллагьу Таала гётере дей. Амалланы гётере деген зат маънасы, этген амалланы Аллагьу Таала къабул этежек. Ай, сав йылны узагъында этген амалланы къабул эттим деп айтагъанлай, бир точка салагъандай финалдыр, къардашлар, шу Шаъбан ай. О себепли де шугъар да бек тергев бермек яхшы. Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан, ораза, амалларым гётерилеген саялы шу айларда ораза тутмагъа сюемен деп айта эди. О саялы, къардашлар, сыйлы ай болгъан заманда ораза тутмакъ да бек макъталынадыр. Сагьл ибн Саъд айта болгъан: «من صام يوما تطوعا لم يطلع عليه أحد لم يرض الله له بثواب دون الجنة». Сюннет оразаны ким тутса дей, адамлар, башгъалар гёрмейген кюйде, билмейген кюйде, нечакъы боламыса яшыртгъын къайдада ким ораза тутса, Аллагьу Таала шу адамгъа рази болмас, шону женнетге гийирип тюгюл эсе деп айтды. Къарагъыз бу сёзню уллулугъуна. Гьали арив заманлардыр, башгъа ораза тутмагъа да къыйын да тюгюл, чакъы да арив салкъын, нечакъы боламысакъ да, къардашлар, шу айны оразаларын тутмагъа къаст этейик. Бир гиши болгъан деп айта, алны еринде 40 йыл узагъына уьюнде къатын да билмейген кюйде шу сыйлы оразаларын тута эди. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Бу гьадис Анас ибн Маликден геле, Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан деп айта: «إن الله تعالى خلق بحرا من نور تحت العرش». Аллагьу Таала аршны тюбюнде бир уллу денгизни яратды дей. Нюрден этилген бир уллу денгиз яратгъан. «ثم خلق ملكا له جناحان أحدهما بالمشرق والآخر بالمغرب». Сонг бир уллу малайик яратды дей, бир къанаты гюнчыгъышда, бир къанаты бир гюнбатышда. «ورأسه تحت العرش ورجلاه تحت الأرض السابعة». Башы буса аршны тюбюнде, амма аякълары еттинчи къатны топурагъындадыр деп айтды дей. «فإذا صلى العبد علي في شهر شعبان أمر الله تعالى ذلك الملك أن يغمس في ماء الحياة». Шаъбан ай болгъан заманда ким Мугьаммад алайгьиссалам салават салса, шо заман Аллагьу Таала шо малайикге буюрар дей, шо маул гьаят деп айтып, шо аршны тюбюнде шо денгизге чомул деп айтып буюрар дей. Шо малайик чомулажакъ дей. Бек уллу малайик де болур дей. Сонг чомулуп чыкъгъан заманда къанатларын силкер дей. Къанатларын силкген заманда шондан гьар агъылгъан тамчысындан Аллагьу Таала бир малайикни яратар. Гьар малайик ахыр къыямат гюн болгъан заманда болгъунча Аллагьгъа тилер дей: «Эй Аллагьым, шу Шаъбан айны ичинде Мугьаммад алайгьиссалату вассаламгъа салават салгъан адамны гюнагьларын геч дагъы», — деп айтып, ахыр къыямат гюн болгъунча шо малайик Аллагьгъа тилеп турар дей. Муна шулай айдыр, къардашлар, бу Шаъбан деп айтагъан. Бир салаватгъа шулай болгъандан сонг, гьар гюн 100 керен салават салагъан адам нечик болма герек? Устаздан къуллукъ алып, салаватлар, оьзюню къуллугъун юрютегенде салаватлар айтагъан адамлар нечик уллу даража болма герек, къардашлар? عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: فضل شعبان على سائر الشهور كفضل على سائر الأنبياء. Бу айланы сыйлылыгъы гьакъында гелген кёп тюрлю гьадислер бар. Нечик де бир версиясын эсгерейим. Бу китапларда айта, Пайхаммар алайгьиссаламдан гелген бир гьадис бар дей. Онда Пайхаммар алайгьиссалам айта болгъан: «Башгъа пайхаммарлар арасында мен нечик сыйлы бусам, шу Шаъбан айда, бу Рамазан айны къошмай, Шаъбан айда башгъа айлардан шулай сыйлыдыр», — деп айтгъан болгъан деп Пайхаммар алайгьиссалам гьадисин эсгере бир-бир китапларда. Ондан къайры, бу Шаъбан ай болгъан заманда Аллагьны эсгермек. Мисал учун, намаз артында азкарлар этебиз, шо да уллу ибадат болуп тура. Шо ибадатлар арасында биз гьар гезик беш де намазны артында айтагъан кюйюбюз бола: «لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين», — деп, «ولو كره الكافرون» деп айтагъан кюйюбюз бола. Шону гьакъында сёйлей туруп, китапларда бар язылып. «مكتوب في التوراة», Таврат китапда язылгъандыр дей. من قال في شعبان, Шабан ай болгъан заманда ким لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون деп, бираз къысгъа къайдада язгъан. Шуну охуса, كتب الله له عبادة ألف سنة, 1000 йыл ибадат савабы язар. ومحا عنه ذنوب ألف سنة, 1000 йыл гюнагьларын гечер. وخرج من قبره ووجهه كالقمر ليلة البدر. Ва шу адам къабурундан чыгъагъан заманда толгъан ай йимик нюрлю болур. وكتب عند الله صديقا. Аллагьны янында сиддикъланы даражасына етишген шулай сыйлы адамлардан болур деп айтмагъа сюе, къардашлар. Значит, бу Таврат китапда язылгъан деп айтмакъ, но как далил гьисапда гелтирмеге де болмай, нечик де фазилатул амал саялы муну къолламагъа да ярайды. О саялы шу алимлер Шабан айны сыйламакъны бек гёрсете болгъан. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من عظم شعبان واتقى الله تعالى», ким Шабан айны уллуласа, шуну эдеби, гьюрмет сакъламакъ булан, Аллагьдан къоркъса, гьар бир гьарам затдан сакъламакъ булан, وعمل بطاعته, Аллагьгъа тынгласа, وأمسك نفسه عن المعصية, гюнагь ишлерден сакъланса, غفر الله تعالى ذنوبه, Аллагьу Таала ону гюнагьларын гечер деген. وآمنه من كل ما يكون في تلك السنة من البلايا والأمراض كلها. Шо йылгъы болагъан тюрлю-тюрлю балагьлардан Аллагьу Таала сакълар, шо бир йыл узагъында болмагъа болагъан тюрлю-тюрлю аврувлардан да Аллагьу Таала шону сакълар. Гьали гёрюп турабыз дюньяда болуп турагъан агьвалатланы. Бу давланы, эки гьукумат арасында болуп турагъан къалмагъалланы эшитип турабыз, къардашлар. Муна шулай сыйлы ай болгъан заманда, шу болуп турагъан, дюньяны ичинде болуп турагъан гьалланы, давланы гёргенден сонг, шу сыйлы ай да гелип тура, Шабан деп айтагъан ай. Мен, иншаллагь, шу Шабан ай болгъан заманда межитге гирип баражакъман, гьали ибадатлар этежекмен деп айтып, шу сыйлы айланы ибадатларын оьтгерип бажарсакъ, Пайхаммардан гелген гьадисге гёре, Аллагьу Таала балагьланы да гётерер, аврувланы да гётерер. Гьалиги заман лап да тарыкъ зат. Давлар да юрюлюп тура, аврувлар да барып, дюнья оькюрюп тура, къардашлар. Аллагьу Таала шу мусибат балагьны гётергенин сюе бусакъ, гьали кюйде шу айланы оьтгерейик. Мисал учун, гьали шу артдагъы бир жума, алдагъы айлангъан, айланышыбызны айтмасакъ да, бир жуманы ичинде бир, приблизительно бир 60-гъа ювукъ ожакъгъа гирип, уьйлерине гирип айтып чыкъгъанбыз. Ярай буса, гюнде бир намазгъа, эртенги намазгъа, ярай буса, яссы намазгъа. Гюнде эки намазгъа гелмей къалмагъыз, ярай буса, гелигиз деп айтып, халкъны межитлеге чакъырып турабыз. Шу питнелени, давланы токътатмагъа сюеген бусакъ, къардашлар, хыйлы олтургъанлар бар шунда, авлетлери шунда аскерге къуллукъ этегенлер. Яшларыбыз сав-саламат уьйлерибизге къайтмагъа сюе бусакъ, муна межитге гелейик. Лап да Аллагьу Таала мусибат балагьланы гётереген ер шу межитдир, къардашлар. Гьар беш де намаздан къылып, Пайхаммардан гелген гьадислеге гёре, намазны артында этген дуалагъа Аллагьу Таала жавап бере. Айрокъда эртен намаздан сонг дуаны этсек, шексиз Аллагьу Таала къабул эте. في ذمة الله, Аллагьу Тааланы тюбюнде, о къаравулну тюбюнде болур деп бар. О саялы барыгъызны да чакъыраман, къардашлар, шу Рамазан ай болгъунчагъа, шу эртен намазгъа 200, 300-ге ювукъ сама адамлар гелеген кюйде шону уьстюнде ишлейик. Гьали бугюн гелди, эртен намазгъа бир 62-ге ювукъ адам гелди. Шону бир 200-ге чыгъарма къарайыкъ гьали, къардашлар. Аз буса да Шабан айны оразасы тутмай къоймайыкъ. Пайхаммар алайгьиссалам айта: «من صام ثلاثة أيام من أول شعبان وثلاثة من أوسطه وثلاثة من آخره كتب الله له ثواب سبعين عابدا». Шабан ай болуп, биринчи уьч гюн, ортасында да уьч гюн, ахырында да уьч гюн ораза тутуп бажарса, Аллагьу Таала шо адамгъа 70 абид адамны савабын язар дей. Даим Аллагьгъа ибадат этип турагъан адамны савабын язар дей. وكان كمن عبد الله تعالى سبعين عاما, 70 йыл узагъында Аллагьгъа ибадат этгендей савап язылар. وإن مات في تلك السنة مات شهيدا. Эгер де шу Шабан айны гьали оразаларын оьтгерсе, шу бир йыл узагъында, гелеген йыл Шабан ай болгъунча шу адам нагагь оьлюп къалса, шагьит болуп оьлер дей. Ай, муну маънасы, Аллагь да, Пайхаммар да иманындан оьлген деп айтып шагьатлыкъ этген адамлардан шу адам болур дей, эгер де гелеген йыл Шабан ай болгъунча шу адам оьлюп къалса. Бу ниъмат. Бизин аслу мурадыбыз не затдыр? Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да иман салгъан кюйде оьлмек. Эгер де биз Аллагь да, Пайхаммар да биз иманына оьлген деп айтып шагьатлыкъ бола буса, шо тогъуз гюн ораза тутмакъ ондан артыкъ уллу даража болурму, къардашлар? من صام من شعبان يوما حرم الله جسده على النار. Бир гюн оразасын тутса Шабан айны, чархын Аллагьу Таала жагьаннем отуна гьарам этер. وكان رفيق يوسف في الجنان. Женнетде ону къурдашы Юсуп пайхаммар болур. وأعطاه الله ثواب أيوب وداود. Аллагьу Таала шо адамгъа Давутну да ва Аюб алейгьиссалату вассаламны да савабын берер дей. فإن أتم الشهر كله هون عليه سكرات الموت ودفع عنه ظلمات القبر وهو منكر ونكير. Эгер де толу кюйде оразасын тутма бажарса, Аллагьу Таала оьлюню агъусун енгил этер, Мункар Накирни суалындан да къутгъарар. وستر الله عورته يوم القيامة. Эгер де дюньяда этген эрши затлар бар эди буса, ахыр къыямат гюн шону халкъ биябур этмес, этген эрши затлар яшырып къояр. Муна шулай зат, къардашлар, бу Шабан ай деп айтагъан ай. Я Аллагь, шу Шабан айны арив тюрлю-тюрлю ибадатларына Аллагьу Таала оьтгермеге бизге барыбызгъа насип этсин. Гьали, мисал учун, тюнегюн ораза тутгъанлар да бардыр. Бир башгъа гьадисни эсгерип къояйым. من صام أول خميس من شعبان وآخر خميس منه كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Эгер де биринчи хамис гюнюнде, Шабан ай болгъан заманда, ахырынчы хамис гюнюнде, четверг, ким ораза тутуп бажарса шу эки де гюнню, Аллагьу Таала ону чархын жагьаннем отуна гьарам этер. Муна шулай айлар, къардашлар. О саялы гьам саялы айтылынагъан бу Шабан айгъа: شعبان جنة من النار، فمن أراد أن يلقاني فليصمه ولو بثلاثة أيام. Пайхаммар алейгьиссалам айта, Шабан айны оразасы жагьаннемге гирме къоймагъан бир барывдур дей, бир чыр деп айта дей Пайхаммар алейгьиссалам. Ахыр къыямат гюн мен булан ёлукъмагъа сюеген адам бар буса, Шабан айны оразасын тутсун дей. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген насигьатына барыбызгъа да Аллагь насип этсин, я Аллагь, къардашлар. Гьали эс тапдырма сюеген дагъы да бир нече затыбыз бар. Шу Шабан ай, биз гёребиз нечик уллу ай экенин, уллулагъанына, сыйлагъанына, болагъан савапларын гёребиз. Бу болуп турагъан агьвалатларын гёребиз. О саялы эс тапдырмакъ учун айтаман, барыбыз да шу Шабан айда, Рамазан айда садагъагъа багъышлайыкъ. Чапелек уьлешип де, яда, мисал, бир эки-уьч адамгъа туз садагъа болсун, шекер садагъа болсун, ким нечакъы бола буса да, аз буса да, кёп буса да къарамай, хоншулагъа шулай садагъалар берейик, Аллагьу Таала шу давланы, питнелени токътатсын деген ният булан. Ким нечакъы бола буса да, аз буса да, кёп буса да, болгъан чакъы Аллагьу Таала балагьларын гётерсин деп айтып садагъалар да этейик. Шогъар да бек тергев берейик, къардашлар. Сонг дагъы да шу межитлеге чакъырмакъ гьакъында айтдым мен. Гьали адамлар уьйлеге гирип, межитлеге адамлар чакъырып, эртен намаз болуп, башгъа оьзге намазгъа гелигиз деп айтып. Эгер де биз шу ишни этмесек, къардашлар, биз саялы шу ишни башгъалар эте. Мунда гьали юртдагъылар, мен таныйгъан хоншуларым, къапусуну алдына шу китапны ташлап гетген. Бу Евангелие. Христианлар ким буса билмеймен, мунда гелип, оьзлени динин, Евангелие, христианство динини яйма айланагъан адамлар бар, юртлагъа гирип айланагъан. Мисал учун, Халимавулгъа гелип де айлангъан, бир нече ерлеге берген деп де эшитгенмен. Муна, мисал учун, къолунда «Избранное из Священного Писания» деп айтып, Евангелиеден гелген китапланы ойлаша адамланы къапуларыны алдына ташламакъ бола. Эгер де биз бугюн ишлемесек шу динни уьстюнде, къардашлар, жугьутлар да, эрменилер де, христианлар да гелип ишлежек. Эгер де биз бугюн межитге гелип намаз къыла бусакъ, тангала бизин яшларыбыз межитге гелмежек, эгер де, къардашлар, динге къайтмасакъ. Мадрасаны ичин толтурмасакъ, межитлени ичин толтурмасакъ, биз саялы башгъалар бар къарап турагъан ишлемеге. О саялы барыгъызгъа да айтып билдирмеге сюемен. Межитлеге гелейик. Шу Рамазан ай болагъан заманда эртенги намазда шунда бары межитге гелген адамланы санап 300-ге чыгъарайыкъ гьали, къардашлар. Сонг дагъы да эсгермеге сюемен мавлетни гьакъында. Гьали бу мен тергев этген зат, эс тапдырмакъ учун айтаман. Гьали Паравулда болсун, Дёргелиде болсун, шу уллу гечелеге жыйылагъан заманда мавлетге, гьали шулай жумагъа жыйылгъанда йимик, гьалкъа болуп, дёгерек болуп олтура, ортасында муталимлер, яшлар, гиччи яшлар, сонг мавлет охугъан заманда яшланы тавушу бираз яш кюйде бола. Я ортасында яшлар бола, дёрт ягъында уллу адамлар олтуруп бола. Гьали шолар мавлет охугъан кюйюне къараса, вав деп оькюрюп, просто къырдан къарагъан заман адамны дамагъы гелген кюйде арив бола мавлет охумакъ. Неге бола? Неге тюгюл эсе, янгыз яшлагъа яда бир-эки охугъанлагъа къоюп къоймай бу мавлет охувну. О жамаат, уллу адамлар барысы да мавлет охугъан заманда бары да ортакъчылыкъ эте. Мен шону нече керен замечать этгенмен, Паравулдагъылардан да, Дёргелиден де. Башгъа олардан да яман ерибиз бизинки де ёкъ, къардашлар. Шолай этип болгъан затны бизин жамаатыбыз да болажакъ. О саялы уллулагъа тилев. Узакъ къалмай гьали мавлет ай да болажакъ. 4-5 айлар да бар гьали де. Эс тапдырмакъ учун, эсигизге салмакъ учун айтаман. Биз гьар адамны къолуна тартып, гючден этдирип болмайбыз. Биз болагъан зат айтып эс тапдырмакъ. О саялы эс тапдырмагъа сюемен. Мугьаммат Амин гьажи гьар межитге берген, гьар китап жыйып, уьстюне кёп заман ишлеп, арапча да, къумукъча да гелеген гьар мавлет китаплар. Гьар мавлетлени уьстюнде ишлегиз, охугъуз, уьйренигиз. Гьар мавлет айлар болгъан заманда, мавлет мажлислер этеген заманда барыбыз да ортакъчылыкъ гьар мавлет охугъан. Сонг дагъы да айтмагъа сюеген зат шу Къуран охув. Гьали Рамазан ай болгъан заманда, гетген жумада айтды, Аллагь Абдулгьажиге де тапшурдукъ, муна жамаат охугъан адамланы списогун этсин деп айтды. Гьар ай болгъан, шу Рамазан ай гелген заманда гьар межитде уьчев булан, дёртев булан, бешев булан къарап, списокгъа гёре охуп билеген яшланы гьар межитге тапшуражакъ. Шу гьар межитге яшланы тапшургъан заманда айрокъда уллулагъа тилемеге сюемен. Яшланы иши яш кюйде бола. Янгыз биз бары затгъа къарап, контроль этмеге де бизге де бек къыйын. Айрокъда уллулагъа тилеме сюемен. Шу межитлеге яшланы тапшургъан заманда шу яшланы уьстюнден контроль этигиз. Шу межитлеге барагъан яшланы ата-аналарына тилемеге сюемен. Гьар гюн яшларыгъызны уьстюнден контроль этигиз. Рамазан ай болгъан заманда межитге барып Къуран охудуму яда охумадымы деп айтып. Аталар, аналар барыбыз да бир болуп контроль этсек, шу межитлерибиз бир арив болажакъ. Шу Рамазан ай болгъан заманда гьар микрофонлар да къошулуп, шону микрофонлар да ана гьайын да этигиз. Гьар намаз чакъырагъан тавушларда, таравигь къылынагъан намазларыбызда, таравигь намазларыбызда, салынагъан зикруларыбызда, этилеген ваъзаларыбызда, насигьатларыбызда шу бары межитлеге юрюсюн. Охугъанлагъа да тапшурмагъа сюемен. Биз саялгъа мадрасада охугъан заманда закат акъчалары берип, кёп къыйынлар тёгюп, Арсанали дадам да, башгъалар да акъчалары берип, бизин уьстюбюзде ишлеп, бизни охутуп чыгъаргъан, менден башлап барыбызгъа. Охугъанлагъа да айтмагъа сюемен, атларын айтмагъа сюймеймен шунда. Шу Рамазан ай болгъан заманда авул межитлеге барып ваъза-насигьат этигиз. Мисал учун, шу якъгъа бакъгъан якъда мен нечакъы да Нурутдин гьажиге разимен. Рамазан ай болгъан заманда гьали ваъзасы да бола, насигьаты да бола, гьали такъ уруп, гьали межитлерде ваъза эте, насигьат эте. Шу кюйде бары да охугъанлар, нече адам бар буса да, къарап, къыйырыгъызда къайсы межит бар, не межит бар, межитге барып, жума, Рамазан ай болгъан заманда 5 минут боламысыз, 10 минут боламысыз, ваъзалар да, насигьатлар эте. И ахырда шу топуракъны гьакъындан бираз уллу масъала, кёп теренге тюшюп къалмагъа болагъан масъала. Олар межит агьлюлери неге айтмагъан, неге эс тапдырмагъан деп айтмагъан кюйде, сизге эсигизге салма сюемен. Хайрутдин звонить этген эди магъа. Гьали дюньяда болуп турагъан агьвалатгъа гёре бу гьукуматны башы тутгъанлар топуракъланы къоллагъан сюе буса ярай. Оьрден глава айта бизге дей, халкъ топуракъланы къолласын деп айта. Эгер де халкъ шу топуракъланы къолламаса, шу къолламайгъан адамлардан топуракъланы алажакъ деп айтагъан шундай хабар бар. Шу масъала нечик зат болма тарыгъын оьзюгюз барып онда чечерсиз. Шуну айтып билдирсин деп айтып, магъа да билдирген эди. И тилев вакиллеге де, жума намаздан сонг къалайыкъ барыбыз да. Салату жаназа, жаназа намазы. Вай, вай. Бараат гече, жума гече, шону айтмай. Яхшы. Бу айтагъан затлар кёп де болуп къалды. Бараат гече, къардашлар, Аллагь буюрса, жума ахшам, мартны 17-синде яссы намаздан сонг болду. Четвергден пятницагъа чыгъагъан гече. Яссы намазны къылып, шунда Бараат гечени дуалары бар, къардашлар. Бириси, яссыны охуп, артына дуа этебиз, Аллагьу Таала бусурманлагъа оьмюр берсин деп айтып. Экинчиси, яссыны охуп ният этген заманда биз ният этебиз, къардашлар, Аллагьу Таала эркин къайда рызкъы берсин деп айтып. Уьчюнчюсю, яссыны охугъан заманда гелеген йыл болгъунча болма болгъан мусибат-балагьлар гётерсин деп, шулай дуа этип яссыны охуйбуз. Аллагь буюрса, жума ахшам болажакъ.